Ahora. Esa es la noche que está en su mo. ¿Quién? Tami. Ya. A ver, ¿quién es Tami? Bueno, ya dale, díganme lo que tienen acá. Ese es mi... Ese es para... Mala. Bueno, deja. Ese no es Kevin. Dale, ¿quién sos vos? Ese es David. ¿Y qué hiciste acá? Sí, humor. Son... Ay, ¿cómo se llama? Yo armé los juguetes de Ben 10. Que yo no me acuerdo. Sí. Gonzalo, Brad, Luke. Y el enemigo de Ben. Kevin. No, mira. Ese de Kevin. A ver, ahora de frente. ¿Qué hicieron? ¿Qué armaron acá? Armamos los juguetes de Ben 10. A ver, ¿de quiénes son los juguetes? De David Martínez. ¿Sabía que David Martínez existe? ¿Qué más? Es más que yo soy un humano, David. Soy famoso de Ben 10. Y bueno, esa es la más. Yo no soy tan famoso. A mí me gustan los juguetes de Dragon Ball. Yo veo mucho, pero algunas veces me pierdo. Los capítulos. Sí. Ahora moviste vos la mesa. ¿Quién fue? Jódete. Bueno, a ver. La juguete de Ben 10, acá también mi hermano Bruno y mi prima. Y armamos todos los juguetes de Ben 10. Se llama Ben. Este es Ben 10 Funny Ben. A ver. ¿Qué es ese? El otro de Ben 10 es Ben 10 Universe. Ah. Y acá el otro que se para del espacio con unos amigos. Sí. De Max Tennyson. Y son... ¿Y su qué? Y su primo Gwen Tennyson. Bueno, ¿está? No. Dale que cierro. Eso es uno de los amigos de Ben Tennyson. Se llama Kevin Levy. ¿Qué más? Los enemigos principales de Ben 10 son de Kevin y los otros enemigos los más fuertes. Sí, que han peleado por siempre, pero bien agranados. Ajá. Que es este y muchas cosas más. Ajá. Véanlo en cartoonneo.com.com. Vean en Cartoon en YouTube. Bueno, ahí despídanse entre los tres. ¡Ya! Hasta la próxima. ¡Hasta la próxima!